سلام بون سونتي قيمة ديالنا ديال راديو جي اس كا أدنو الغرون سكاتي لسان تقولي وتسعى مكان تقولي وتسعى مكان عرل بعيد تفكى طياس تسوهم وانتي قربان يعسس وكونا سبا سرمح ذاك ناس شحت حضر في دوران يتربان يعسس وكونا سبا سرمح ذاك ناس شحت حضر في دوران يتربان الزول في لون تيك التسنات نسوفيس وانا نوباكي تيس 55 وقال ديال الحق نتورا سيني الزول ذا حمايان الى سيبورتر لا جاسكا الباب لا جاسكا الى سيبورتر انجمالان ايمازيان انجمالان دونك قبل ان كومونسي تيسالون دونك اون اونتوندو السلاب اللي la rebelle Melika Domran, la chanteuse engagée kabyle. Donc, donc on lui présente un propre établissement. Inch'Allah, rapidement. Donc, comme je profite de l'occasion aussi, cela aussi, Rachid Merad, c'est le trésorier, le directeur des finances de l'association de l'amicale internationale des supporters de la GSK. Yulou Waden Sarasinini, Asdiawar Bishfar Slajlan, Dioural Gorna, Asini Rachid, prompt rétablissement et retour au plus vite parmi nous. نحواج جمال رشيد أحمد ملكة دمران إمازيغان مرة حواجن لعبة يخدمن إيدي تشبيحن تيدوي لنا ملكة دمران أما رشيد يخدمن دي لاسوسيون لاميكال دي سوبورتير دو لا جي اس كا دونك أدنو غالت سيسالنو قبل أن نبدو سيسالنو il y a eu une polémique يومين كي on ne sait pas le stade du 1er novembre la GSK de recevoir le 5 juillet on a voulu essayer de mettre au point donc la GSK Inch'Allah نكون نسالم de la saison la 8e étoile on voudrait l'obtenir à Tizi Ouzou donc il n'est pas question pour le moment il n'est pas question de déménager non de changer de domiciliation la GSK est domiciliée au 1er novembre on continuera à recevoir au 1er novembre pour le moment il n'y a aucune décision qui a été prise donc c'est des spéculations le Rachid donc il a قاعد ينفرج la GSK وقاعد يحملوك la GSK باللي نكون نكمل de se recevoir dès 1er novembre c'est vrai que le stade peut-être il n'est pas adéquat pour une compétition pareille pour خاطر la GSK نسوليت تلعب تسولر اكن يوثا ديال الستاد ديال لابلوز ناتوريل دونك ديال الستاد نسوليت ديال بركان ديال المروك نسوليت ديال الكاميرون دي غاروا نسولي مثلا اما دي 5 juillet mais le stade où la GSK reçoit le stade de la GSK le 1er novembre et on continuera pour le moment à recevoir au 1er novembre donc la GSK elle est sur la bonne voie elle est en bonne santé تنخدم إجماع العالي qualifié pour les quarts de finale إن شاء الله أزكى أنه حرب لاباس أدنوي une victoire à ريجن أنا اللي ديال البوديوم دونك أنا قيمت كان ديال الريزولتا كان قيمت ديال لونسي كي ديال الديناميك دو ريزولتا انتخرت إلى بوليميك إذا لا ديوت لا بوليميك في l'emblème أمازيغ إلى قد زر الغاشي باللي la photo qui a été prise à Garoua elle a été prise la veille du match ça veut dire le 20 avril le 20 avril c'était une manière de commémorer tout ce qui est lié à la mazirité, tout ce qui est lié, la GSK ne peut pas se... Donc, on a commémoré le 20 avril avec l'emblème Tmazir. Donc, on a commémoré le 20 avril pour rendre hommage aux victimes, à toutes les victimes du printemps berbère, du printemps noir. Donc, mais دقسي سيف دلنا الناس واسيني المي كفى الماتش خدم de la photo سيس واسيني كشمن سيس il y a la photo officielle c'est le drapeau algérien l'emblème national il est dessus c'est là la photo فرد de كلش mais
les gens ils sont figés sur l'emblème amazighnien. Alors que oui, c'était la veille, c'est la GSK, c'est la commémoration d'un double événement historique pour la Kabylie. La GSK fait partie de la Kabylie, donc on a commémoré, mais il n'était pas question le jour du match. Tout est rentré dans l'ordre. La GSK a joué, c'est l'emblème national, c'est le drapeau d'Ilzer, la tenue, le fanion qui a été échangé avec le capitaine de Coton Sport, donc l'emblème national. La célébration, heureusement, la télévision, mais parce que ils veulent faire la polémique. C'est une polémique stérile. Les chaînes de télévision, les pages Facebook, les commentaires, comme si à la fin du match, à la fin du match, ils ont fêté la victoire. Nous on a fêté, on a rendu hommage, un vibrant hommage en tant qu'équipe, en tant que groupe, en tant que à toutes les victimes du printemps berbère et du printemps noir. Le 20 avril, ça a coïncidé, c'est un devoir pour nous de le faire. Donc الى نتسو تنشتكي ولا قلت سبحان الستاره يوين ولا راه نكون لا جي اس كات سوالي ديجا درنو مثلا حرب لاباس نروح حرب لاباس زرامو كل زيكيب اشاك فوا نلعب نكون هاك دي ليكيب اسري قال لي كل بروبليم من سنميد بدل جي اس كات تلعب هاك ديوت ليكيب هذه لين موت هذه لين نسدوا القاع وكل كنا دوض جي اس كات تلعب ادفعوا كل دوغان نكدي الزرمال دوغان دي زماون دوغان بغنا تشن تن جي اس كات نقلا كان لي بريمي سون موتيفي نتوالي كرا لي باج لي شو قرات نكون ان شاء الله هازكا غنروح ان شاء الله هازكا نروح عزمن يميورارن يسلغماين يمغبرن لا جاسكا عزمن الى قانو حد نربح الى قانو على البوديوم افون بور تيرميني بور بوكلي لا فاز عليه كي لو شامبيونا اون بوتي سور لو بوديوم دونك اكني نخدم دي غاروا كوم اون ا سو relever le défi. La GSK a réussi à relever le défi du Garoua avec la chaleur qu'il faisait, les conditions climatiques qui ne s'apprêtaient pas, avec l'horaire à 17h ou donc malgré tout ça, les joueurs Azmen, ils étaient déterminés, ils ont gagné haut et fort, ça veut dire avec arrêt manière. Ils ont arraché déjà la qualification. Le match il a Berkane Napsa l'a Ntamdith, donc Khsar Berkane, donc il y a eu une qualification d'office. La victoire a été suivie d'une qualification en quart de finale. C'était un objectif de la GSK, les quarts de finale. Donc Zekni c'était les pour sur les quarts de finale. Sur Inch'Allah Anrma, pourquoi pas le plus loin possible, et pourquoi pas une 8e étoile, un trophée. Donc tout est quelques كل حاجه دازت لي الوقتيس كاين يدي قالوا السلغماي دونك شويه دايور تسلم لافاني شويه كتسلمي لافاني باسكو نخدمس ان اونتروتيان يهضر دا في الماتش كيم بلعباس يهضر في الماتش نابسا نهضر ساعه في لي سيبورتر دونك عز تسلم هذا شو دينا دونك وندوغا لا ثلاثي سالم قبل نكملت هاد نغالسي سالن دونك ما كنت زرا كلي نكشمد سي الكاميرون سي الخميس الصباح دونك تمديت اباري ديال المغرب خدمن لا جي اس كا روبري لي جوور روبري لي زونترينمون او ستاد دو 1 نوفمبر دونك استعفانا راه نبدا نتصن شويه رزان المغرب نروح نخدمن تدولتو هكيت مزورت بلا عباس الماتش كيم بلا عباس dernier vendredi c'est la même chose ils se sont entraînés même horaire 9h30 10h 21h 22h تمديت ديال الساد دو 1 نوفمبر داغنا ساكي تمديت كي مازال تدولتو هكي تمديت كي ديال الساد دو 1 نوفمبر مايدن شيخ دونك سي 21h30 22h et puis ميكفان les entraînements هذا روحنا للجزائر سادين دينا سادين الصحرن دينا سادين لا نوي هذا روحنا زكاين اسكا هذا روحنا اروهران بارافيون سيوران هذا روحنا بلعباس باروت دونك فوالا لو جور دي ماتش زرام مين بدار دينا داني مين لعب الماتش كي كونتر بلعباس انا با خاطر حرصنا نغد حرصنا نغد تمليلين دايره تسلمي لافاني
دونك هاد النغال داني اون دوا بريباري لو نابسا ان شاء الله. هاد النغال سي بلا بس ربح ان شاء الله. عندنا وي البوديوم اون بلاص دو بوديوم دونك سافا لي موتيفي دافونتاج دان بور الماتش كي نابسا خاطر الماتش نابسا كي قارس اتاسي سي قارس سهليتو كولير سي ان ماتش دو فوتبول دونك il faut rester concentré, les joueurs sont conscients, le staff est conscient. Le match qui l'a gagné نربح كنا نكفو premier de la poule. Donc كلش يلحو أكني وثاب pour le moment. Donc les joueurs, la santé des joueurs, tous les joueurs sont en bonne santé. Il n'y a pas eu l'infirmerie est vide. D'ailleurs, on profite de l'occasion pour remercier le staff médical qui fait un travail parce que la récupération ça compte beaucoup. Et il y a quelqu'un qui travaille, je vais le répéter encore puisque tu te tout le temps. La médecine, la récupération, il y a les soins et la récupération. Et il y a Lounès, le kiné Lounès Hamrioui qui fait un travail titanesque au niveau du vestiaire pour essayer donc la récupération, les soins. Et la docteur Atmani, donc voilà, le staff médical, il est à remercier pour le travail qu'il fait, surtout le travail de récupération des joueurs. Donc نكمل مثلا كان تقريبا بيدنا عاد نغال غروين شويه كان نكمل يسلم. وراغن سرغين وثني قربان وراغن دي وراغن دي وراغن دي وراغن سرغين وثني قربان مراتي مرام اذنوثني قطفن العليم اذنوثني قطفن العليم حدثني قفوش المرة تدمرتي وانا غنضرة اذنوثني ونواوي دي وراغن دي وراغن دي وراغن وراغن سرواين مثل قربان شبحنا توتر وسن زمير حد ذكورة وثني قوفل اليمن الليم لحبقة شباحة ذسم بارد كش من غروانا إذن وثني أنواوي دي وراغن دي وراغن دي وراغن دي وراغن سرواين بالمقربان تلسان تقولي وتسعى مكان تقولي وتسعى مكان عرل بعيد تفكى الطياس تسوهم وانتي قربان يعسس وكون سبس ربح ذك ناس شحت حدق في دوراني تربان يعسس وكون سبس ربح ذك ناس شحت حدق في دوراني تربان
هذا الذو ذكرى وريت غيبي وما فايا وريت غيبي ولا فايا ذكك اني ارثب ذومان الى من نشعل حتى نور نصل ايضا نسجل هذا درس لا توظف ذنك اليوم ورد تاوى نصل ايضا نسجل هذا درس لا توظف ذنك اليوم ورد تاوى تروح ظفر الكون انت تدي هذا الدور انت تدي غار الدور ما تفرح وفرح غيثر ما تحزن ذفال تروح فرحي وذك المزاري وذك المزقو وذك يضم سلام لاني حكو فرحي وذك المزاري وذك المزه وذك يضم سلام لاني حكو كرافوسي مدح وجه رفض ودما عدالي رفض ودما عدالي صوت زبطت زهد الدنيا عزيزة فلغت وراغن سرغين وثني قربان وراغن دي وراغن دي وراغن دي وراغن سرغين وثني قربان مراتي مرام اذنثني قطن العليم اذنثني قطن العليم حدثني قفوش مرة لتمرتي وانا غنبرة اذنثني ونواوي